Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku akan membuat sketchy collection. So aku mulai di sini ya, dan ya, so just let's get started. Yang pertama aku punya medium emetikan ban. Ini common tapi slow, dan ini soft banget, oh my god, aku suka. Dan ini tuh di fake, padahal belum aku pernah pegang loh, baru kemarin udah dibuka loh. Dan ini copot pakai defect. Dan ini nggak tahu kenapa defect, tapi ini soft banget. So ya, ini yang pertama. Yang kedua aku punya Rilakkuma cake roll, mini Rilakkuma cake roll. Ini yang common ya. Dan ini bakal ada defect. Ini Rilakkuma cake roll. Next aku punya bread ya. Ini emoticon bread. Ini udah defect. Ini sebenarnya punya adik aku laki-laki buat gantungan kunci, tapi dia nggak suka. Lihat tuh, ke defect dan kotor. Dan aku punya dua. Ini tapi punya adik aku ya. Ini udah copot, dan ini punya aku yang masih bersih. Tuh masih bersih, tapi ini ya gampang udah. Tapi ini masih bagus sebelum defect, masih ada ininya. Dan ini kotor. Nah, aku masih bersih. So ya, ini aku juga punya ini spon punya mama aku. Tuh buat aku lah. Ini belum diapa-apain, tapi mamaku punya banyak ya. Slow. Paketnya yang bikin slow. Dan ini ada yang udah didekorasi, tapi gini doang. Ini bisa dibuka tapi nggak mau. Tuh. Ada glitter. Ya, ada glitter. Kalian nggak bisa lihat, tapi ini ada glitter banyak. So itu dua. Next, aku punya pink plain macaron. Ini hard, tapi nggak slow. Aku punya ini. Ini common juga. Oh, ini kembarannya. Ini lebih hard. Tapi yang hard ya sedikit slow, tapi deh keren ya gitu lah. Next, ice cream, plain ice cream. Ini sudah defect, udah slow. Dan ininya warnanya udah hilang, dan ini bolongnya defect atau kurang bolong. Next, aku punya bread atau toast. Ini apa gitu namanya, lupa. Pokoknya ini toast. Dan aku punya kembarannya. Beda warna ya. Itulah. Ini panda ban. Dan ini belakangnya ada defect. Oh my god. Defect. Dan ini belakang. Oke. Nah, sini aku punya ini panda ban. Dan belakangnya defect. Oh my god. Defect. Aku punya bakpao.
Apa ini namanya, lupa lagi coy. Ini slow. Ini sedikit rare tapi ini slow. Ini juga ada nih ya. Slow banget. Ini sedikit. Ya. Hello Kitty cake. Ini sedikit slow. Common banget ya. Mini donut. Aku punya 2. Nggak dibuka. Ini slow. Dan yang terakhir ini hamburger, cheese hamburger, medium cheese hamburger. Ini slow. Nih. Dan ini texture banget ya, ini soft juga. Dan aku suka ini. So totalnya kayaknya aku hitung dulu. 6, 7, 8, 9. Ada 17. Oke, aku ada 17. Oke. So mungkin itu saja hari ini. So ya, don't forget to like, subscribe, and comment yang mana kalian suka. Bye.